Hola, muy buenas amigos y amigas. Vamos a ir de ruta con las motos y he quedado con Todd Color para ir hoy a dar una vuelta con las motos eléctricas. Hoy probamos una nueva cámara que compré el otro día en Palma, una GoPro para grabar. A ver cómo va. Mira, he puesto a cargar para ver cómo iba el cargador. Solamente enchufar y ya está cargando aquí. ¿Cuánta carga llevas tú? ¿Tienes para 95? Tengo 100 kilómetros más o menos. 100? Yo llevaba, ahora me quedaban, estaba al 75% y le quedaban 78 kilómetros. ¿Y cuántos kilómetros ida y vuelta? 40 kilómetros o 42 o 44. Ida y vuelta. Ida y vuelta. Y también hay cargadores por en medio. Vamos a iniciar la ruta. Vamos. Pero tú puedes ir enfrente ahora y cambiamos luego. Vale. Pues venga, vamos.
Bueno, ya estamos en San José, un poco de embotellamiento aquí. Con los semáforos. Bueno, pues son al final 26 kilómetros que hay para venir desde San Jordi hasta aquí.
Pues vamos a subir hasta ahí arriba a ver el mirador desde esa posición. ¿Qué os parece esta maravilla? 388 metros de altura tiene Esvedra. Impresionante. Aquí a 27 kilómetros de mi casa. Bueno, pues vamos a volver y ahora lo haremos por otra zona, por la zona de Escubells. Vamos.
Pues ya hemos terminado la ruta y bueno, hemos hecho 55 kilómetros de ida y vuelta. Bueno chicos, también aprovecho la ocasión para pediros que os suscribáis al canal y muchas visualizaciones. Venga, hasta luego, electrificaros.